Powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź. Gołąbko moja, ukryta w zagłębieniach skały, w szczelinach przepaści, ukaż mi swą twarz. Daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest głos twój, twarz pełna wdzięku. Rodzi się w nas pytanie, skąd więc czerpać tę miłość, aby wasze szczęście, które dzisiaj rozpoczynacie we dwoje, trwało zawsze. A my czekamy na Jarka. Jarek będzie gdzieś, on na 14 przystaje samochód. Ukochany mój, oto on, oto nadchodzi. Biegnie przez góry, skacze po pagórkach. Umiłowany mój, podobny do gazeli, do młodego jelenia. Oto stoi za naszym murem, patrzy przez okno, zagląda przez kraty. Połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzyjednana jak otchłań. Żar jej to żar ognia, płomień Pana. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Ja Paweł. Ja Marlena. Biorę ciebie, Marleno, za żonę. Biorę ciebie, Pawle, za męża. I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Młoda para! Jeszcze do niedawna Marlena i Paweł, Paweł i Marlena, a już dziś jako mąż i żona, żona i mąż.